Hola, buenos días, ¿cómo están? ¿Cómo están? Muy bien, nos encontramos muy bien porque estamos con la maestra María mirando unos lindos videos. Vamos a ayudarla a realizar este video que es sobre los sonidos de los animales. Yo soy una rana y hago ruan, ruan, ruan. Yo soy un lorito y hago rrr, rrr, rrr. Ahora, yo soy un cerdito y hago ay, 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 ay. Este lindo cerdito es rosadito y vive en la granja. Yo soy una rana y me gusta estar en el lago. De una hoja salto para otra hoja y como moscas. Y yo soy un loro rrr, y me gusta andar en el árbol rrr, y repetir todo lo que las personas dicen. Rrr. Muy bien. Ahora les voy a presentar otro lindo pollito. ¿Quién conoce la canción de los pollitos? Los pollitos dicen pío, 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 cuando tienen hambre, cuando tienen frío. La mamá les busca el maíz y el trigo, les da la comida y les presta abrigo. Bajo sus dos alas, acurrucaditos, duermen los pollitos hasta el otro día. Muy bien. Vamos a presentarles otro sonido de animal. Este animalito es un patico. ¿Cómo hacen los paticos? Cuac, cuac. ¿Cómo hacen los paticos? Cuac, cuac. Muy bien. Vamos a ver en nuestra actividad del libro la página 89 y vamos a observar cuáles son los animales que allí se encuentran. Tenemos el pollito. ¿Qué color es el pollito? Amarillo y hace pío pío. Tenemos un conejito. ¿Cómo hace el conejito? Él brinca, brinca, poing, poing. Ellos son silenciosos, no emiten un sonido como tal, ¿ok? Ellos les gusta es brincar y comer mucha zanahoria. ¿Cómo hace el pato? Cuac, cuac. ¿Y cómo hace el caballo? Esa canción, hay una canción que dice el caballo relincha, ¡ji! Entonces el caballo relincha y hace ¡ji! Y también cuando está corriendo podemos hacer el sonido cuando está cabalgando. Así está corriendo el caballo, está cabalgando. Ok, vamos a analizar de todos esos animales, cuáles son los animales que tienen dos patas. ¿El caballo tiene dos patas? No, tiene cuatro patas para poder pararse y correr muy rápido. Él es muy veloz. Entonces, como el caballo no tiene dos patas, no lo vamos a colorear, porque nuestra tarea es colorear los que tienen dos patas. ¿El pollito tiene dos patas? Sí, él tiene dos pequeñas patitas. ¿El conejo cuántas patas tiene? Cuatro. Como no tiene dos patas, no lo vas a colorear. El pato tiene dos patitas. Como el pato y el pollito tienen dos patas, son los únicos que vas a colorear. El pato puedes colorearlo de negro, de gris, de marrón o blanco. Si quieres hacerlo de blanco, te doy la opción de que le puedes pegar plumas, si puedes conseguir plumas, o puedes pegar papel blanco, ¿ok? Vamos a recordar
Nuestro amiguito el pollito. El pollito amarillito tiene 2 patitas. Este es un pato azul. El patico tiene 2 patitas. ¿Cómo hace el pato? Muy bien. Hace cuac, cuac. La rana. ¿Cuántas patas tiene esta rana? 4 patas. 2 delanteras y 2 traseras. De lo contrario, no podría saltar como a ella le gusta. Rat, rat, rat. Ok. El loro. ¿Cuántas patas tiene el loro? 2. Muy bien. Para poder sujetarse del palo, necesita 2 paticas. Y nos vamos despidiendo con el cerdito. El cerdito hace oin, oin. O podemos hacer con la nariz, ¿verdad? Oin, oin hace el cerdito. ¿Y cuántas patas tiene el cerdito? 4 patas. Él debe sostenerse con 2 patas delanteras y 2 patas traseras. Muy bien, mi niña y mi niño, me despido con este lindo cerdito. Con mi mano digo chao, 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 chao. Con mi mano digo chao, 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 chao. Nos vemos.